As I roved out one bright May morning. To view the meadows and flowers gay, Whom should I spy but my own true lover, as she sat under yon willow tree? I took off my hat and I did salute her. I did salute her most courageously. Is mise Manchán Magan agus is scríbhneoir mé agus deinim cláracha raidió agus cláracha teilifíse, go mórmhór faoi chúrsaí taistil. Agus mar a chéanna na leabhair, ba leabhair faoi taisteal iad. So ar dtúis as Gaelainn scríobhas leabhar faoi mo chuid ama san Ind, san India, Babaji agus Tina G, faoi chlár a dhéanamh do Tina G i 1996. Agus ansan leabhar as Gaelainn faoi mo chuid ama san Afraic i seanleoraí airm ag dul tríd an Afraic. Agus ansan úrscéal, droch-úrscéal, Bí i nGrá, droch-úrscéal as Gaelainn. Agus ansan scrígh mé droch-úrscéal eile as Béarla, Oddballs. Agus bíonn cúis fiú ag leabhar nach bhfuil go maith. Like, tá b'fhéidir 300 cóip den úrscéal sin mórtimpeall mo polytunnel in airde a coimeád na sliomhaidí amach ó mo chuid glasraí. So, fiú mura léitear leabhar, bíonn, bíonn cúis éigin leis. Ach ansan scrígh mé leabhar as, as Béarla faoi mo chuid taistil, Truck Fever faoi mo chuid ama san Afraic, Manchán's Travels, Journey Through India faoin Ind, agus Angels and Rabies faoi mo chuid ama i Meiriceá Thuaidh agus Meiriceá Theas. Agus actually foilsíodh na leabhair seo i gCorca Dhuibhne, ag, i Brandon Press ag Steve McDonagh, beannacht Dé air. Ach. An leabhar nua atá scríte anois agam, 32 Words for Field, tá sé go hiomlán difriúil agus is dócha an mór tionchar a bhí air ná Corca Dhuibhne. So, chaitheas b'fhéidir, you know, formhór mo shaol i mBleá Cliath, i nDomhnach Broc a rugadh agus a tógadh mé, ach chaithimís b'fhéidir ceathrú den bhliain i gCorca Dhuibhne, idir Mríoch agus Baile na nGall. Agus níor thuigeas an éifeacht, an tionchar a bhí ag mo chuid ama ann orm go dtí gur shuíos síos chun chun an leabhar seo a scríobh agus go hiomlán, go tobann thuigeas go raibh rudaí gur theastaigh uaim rá faoi an teanga, go háirithe le Béarlóirí, tá an leabhar as Béarla. Agus na rudaí gur theastaigh uaim rá ná go dtugann an Ghaelainn, léargas dúinn ar oiread sin eilimintí don tsaol, ar ár n-oidhreacht, gan dabht, ar an stair, ach ar an saol inmheánach chomh maith atá againn, ar saol na brionglóide, agus fiú ar an saol osnádúrtha, an saol osréalaíoch, an domhan eile. Mar sin, tá na léargais go léir seo le fáil, na, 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 na radharcanna agus na dearcanna nua le, go léir seo le fáil sa Ghaelainn agus theastaigh uaim iad sin a chur le chéile in aon leabhar amháin, 32 Words for Fields, agus cinnte, is dócha tá ar a laghad 32 focail aimsithe agam, ar nós branar agus biorach agus machaire agus gan dabht gort agus máinéar agus raon agus buaile agus ingealtas agus mág agus em, an raibh machaire cheana féin agam, tá sé dearúdta agam, bánóg, buadán, tá oiread sin focail ann ach just theastaigh uaim iad sin a chur faoi bhráid Bhéarlóirí mar de ghnáth bíonn siad ag caint faoi an Ghaelainn i slite ana-theoranta, ana-chúng agus theastaigh uaim taispeáint I ndáiríre, tá slite eile, tá dearcanna éagsúla gur féidir tógaint ar an dteanga seo, an teanga náisiúnta atá againn. Léifidh mé giota beag ón leabhar. Mar sin, seo an chéad chaibidil, an chéad leathanach fiú, de 32 Words for Fields, Kaleidoscope is ea, is ea teideal an, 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 an chaibidil seo. It was my grandmother, Sheila Humphreys, who taught me Irish. And when I asked her one day what the word for a hole was, she replied, Do you mean one dug into the ground by an animal? That's an ochus. Or one made by a fish in a sandy riverbed for spawning? That's a saither. Or if it's been hollowed out by the hooves of beasts and then filled with rain, it's a plubán. Or if a lobster is hiding in, in one, it's a fach. Or if it's been created as a hideaway by a wild beast, it's a puhish. That was the moment that I realized that the two languages I spoke, Irish and English, required not just different forms of grammar and syntax, but different ways of seeing the world. I'd already noticed that when giving directions, I had to orientate myself very differently depending on the language. In Irish, I had to take account of the position of the sun. I couldn't say I was heading up the road, or back to someone's house, or into town. Instead, I would first situate myself in relation to the planet. I would be heading siar ó dheas, southwest along the road, or aduaidh to the north, or soir abhaile, eastwards home. Even when someone or something was just a little way off, such as a cow in the next field, I would say Tá an bhó thoir sa pháirc. The cow is in the field to the east. Later on, I learnt that there were many other words for holes, such as one dug into a bog, a crithear, or one made by an auger, a torathar, or a cup-like hole in a rock, a ballán. Lug is a water-filled hole in the landscape, crow a hole in the eye of a needle, and spal a hole in the stern of a boat. Breifne is a tiny hole made by an insect or a needle and it has its direct opposite in Dubhachán, a hole so big that it could be classed as an abyss. Pluais, Sheb, Sluch, Pluais and Lugán are all other possibilities, some more specific than others. Each can be translated into the English word hole, and perhaps it's efficient to do so. But I've always wondered what subtlety and nuance is lost, and whatever the richness of the reality, and whether the richness of the reality the Irish word describes would wane. Agus mar sin a leanann sé ar aghaidh, ar aghaidh. Tá na focail seo, tá focail éagsúla agam do rudaí difriúla ach go háirithe an rud atá a déanaim iarracht béimniú air ná tá dearcadh saoil, tá léargaisí nua gur féidir fáil tríd an teanga luachmhar seo atá againn. Ceaití Ní Bheildiúin is ainm domsa agus filíocht is mó a bhím ag gabháilt leis, nó léi, agus cé go bhfuil an-shuim agam sna réimsí eile scríbhneoireachta, sna seánraí ar fad, is breá liom drámaíocht. Tá an an leabhar seo, is ea an ceathrú leabhar a scríos agus tá sé seo bunaithe ar an gcnoc. Cnoc Bhréanainn. Now, le tamall anuas táim ag scríobh mar gheall ar an dúlra, an fharraige agus na cnoic. Seo Cnoc Bhréanainn, an cnoc a bhfuilim lonnaithe thíos fé. Tá ár dtigín ag bun an chnoic ar fad agus tá em eh tugann sé an-inspioráid dom agus an-dhúshlán dom mar bíonn orm, braithim go mbíonn orm dul agus é a dhreapadh agus eh seo iarracht eolas iomlán a fháilt air agus é a tharrac síos agus é a chur ar pháipéar agus ag iarraidh breith air sin bhíos ag déileáil leis na guthanna. Bhraitheas nuair a théann tú i dtaithí le cnoc braitheann tú go bhfuil an cnoc féin ag labhairt leat go minic agus sin mar a bhraitheas. So anois tá an cnoc féin ag labhairt sa leabhar. Tá taibhsí ón stair ag labhairt. Tá na cnocadóirí, na dreapadóirí ar fad, bhaineas triail as bheith orthu agus tá siadsan ag labhairt anso. Is dóigh liom an dán a léad anois, baineann sé, tá sé i nguth duine des na dreapadóirí sin agus glaodh An Dreapadh air. Suas is síos, cuma cén sín, d'fhonn Gus na nGéag. A fhíorú gach lá. D'fhonn fuinneamh nó a mheilt as an ngrian. Dála ise mo choimeádaí, glacann pian mé i mbís, is fulaingím í. Cá bhfios dom mo chosa bheith fós fúm, gan ghreamanna a bheith iontu. Dreapaim in ainneoin an tinnis go spíonann an sliabh mé amach as na pianta is caolaím isteach i mbruadar na gluaiseachta. An sliabh a mhúnlaíonn mé, a ruaigeann raithneas ó mo chroí. Ritheann sé mo cholainn i mbogha a scaoileann arraingeacha ina stua saighead tríd an aer amach. Díograis i mo chosa, greamaíonn rithim ar m'uchta, cothromaíocht a bhuaileann i m'anáil mar roth do mo thiomáint céim mhall ar chéim mhall ó imlíne chomhairde go himlíne eile. Ar chosán, as cosán, slí a leathnaíonn romham is a chúngnaíonn fúm, ach mé síordhírithe ar mo chuspóir, an spéir a eispéiriú ina hiomlán umam ó gach ceathrú. Ligim di titim gléghorm maighdeanúil nó ina dath bhainne bháistí anuas ós na firmimintí ina fallaing éadrom thar mo ghuaillí is ar feadh aga ardaím ón lár. Sin ag dul suas. Ach scéal eile ar fad is ea é teacht anuas. So. Faoiseamh faoi landa sa scaoileadh fén gcúrsa síos. Friotáil bheoga tríom, mo thréithe in iomaíocht lena chéile, síos, síos go searacúil, go nochtann gág i mo thámhspás, gan trian den séad abhaile curtha díom, cnagann fiacla na nathacha ar mo luaidreacha is adhrann siosúr na fírinne ar mo chroí. Sin ceann ón leabhar nua. An ceann eile a léifead daoibh, baineann sé leis an bhfarraige agus is dóigh liom táimid suite anseo i gClochar agus seo ón dtráigh thíos bhí sé spreagtha. Bíonn an fharraige thíos anseo, bíonn sé fiáin amach is amach agus tá. Gan dabht, cuma na capall le feiscint ann go minic agus bhí sé seo san earrach nuair a bhí tonnta móra ann agus cheapas go raibh an, go raibh rud éigin nua chun teacht ar an saol as. Bhí, bhí, bhí sé ag at chomh mór san, bhíos cinnte go raibh ollphéist nó rud éigin chun pléascadh amach as. Agus ansan rith sé liom gur, b'fhéidir gur oileán nua a bhí ag teacht ar an saol, mar thógas ceann den fear marbh, sin oileán anso, ceann des na Blascaodaí, thógas ceann de sin a bheith sa chúlra agus é ag luí deas ciúin. agus bhíos ag iarraidh déanamh amach cén bhaint a bhí aige sin leis an ngnó seo. So, Clochar. Ceiliúradh an earraigh i mbun ag an bhfarraige, í ina groí thíos ag eacha luatha a ghabhálann a chéile, a moingeanna bána á gcasadh siar acu. Briseann eachruathar as gach eolaí a chríochnaíonn ina gcíréib, seisreacha capall ag titim i ndiaidh a mullach ar bhuinmhairc a chéile. Éiríonn sceirtí scaobacha is a rufaí lása i gcancan, cleití bána scuabtha tríd an aer. Ó ghaineamh an bhá, ardaíonn na huiscí is ramhraíonn ar nós ollphéiste nó blascaod nó ullamh chun a slí a bhrú ar an saol, an fear marbh ina thost sa chúlra. Is mise Áine Uí Dhúshláine. Agus tá mé ag maireachtaint anso ar an gCráig agus seo mo thighse anso, Tigh Áine. Agus táim anso ó 1972, an uair gur phóras, gur phósas Mícheál Ó Dúshláine mar chéile. Agus bhí ana-shaol go deo againn anso. Agus braithim uaim é gach aon lá ó shin. Dhein sé sin an-chuid scríbhneoireacht agus ceann dos na leabhair a scrígh sé ná Carraig i gCiarraí. Agus sé an rud, bhí sé, bhí sé ag múineadh i Scoil Dhún Chaoin, bhí sé mar mháistir i Scoil Dhún Chaoin agus sa tráthnóna dá mbeadh an lá go deas, déarfadh sé le gach aon duine sa tigh, raghaimid amach anois agus amach an doras leis le gach aon duine agus isteach sa Ghleann Mhór. Agus barra an Ghleann Mhór do bhí Reiner ag maireachtaint ansan. Agus bhreá le Reiner scéalaíocht. So raghadh an scoil ar fad isteach sa tigh aige agus gheobhaidís deoch agus gheobhaidís briosca a bhí déanta aige baile agus bheidís ag insint scéalta. Agus ansan raghaidís amach an doras arís chomh fada leis an gClasach agus thairis Carraig Uí Ghairdhia agus thar n-ais ar scoil. Sin é mar a chaithidís an tráthnóna agus bhí ana-shaol acu. Agus sin é an scéal atá scríte anso. Finscéal is ea é, a fuair Mícheál ó Séamus Ó Cíobháin, ag an am san bhí sé ag maireachtaint ar an gClasach agus is scéal iontach is ea é. Bhuel, Carraig i gCiarraí. Is leabhar is ea é seo atá foilsithe i mbliana ag Ponc Press sa Daingean agus Heiko Rolfe a chuir le chéile, tá sé lámh déanta, mac le Reiner. Agus tá na pictiúirí déanta ag Bob Cahill agus dhein sé ana-jab go deo air. Agus tá sé foilsithe ag Ponc Press, ponc dot ie, agus níl ach 200 chóip ar fáil toisc go bhfuil sé lámh déanta. Agus ana-scéal go deo is ea é mar go mbuann an fear beag ar an fear mór. Bímse ag féachaint ar an radharc seo gach aon lá agus bainim ana-thaitneamh as agus is breá liom é i gcónaí. Agus ansan is breá liom Piaras Feirtéar agus tá Caisleán Phiarais Feirtéar istigh sa tírdhreach seo. So theastaigh uaim an tírdhreach agus Piaras Feirtéar a cheangal le chéile. So tá an pictiúr déanta agam, nach mór, agus phriocas amach 4 líne de dhán a scrígh Phiaras. Agus triailfidh mé iad a léamh anois. Is duairc liom an dún a bheith dúnta mar a chím é, a dhóirse dlúth dhúnta le buí-ghréin. Ansúd a bheadh súgradh agus meidhreas agus údar chuaigh cúigí chugainn chun dinnéir. So, mar gheall ar an dún. So, ceapaim an filíocht a bhí aige go bhféadfá é a léamh inniu fós is tá sé chomh maith is a bhí sé riamh agus scrígh sé sin é i 1620 nó rud éigin mar sin agus breá liom é i gcónaí. Clochar 1. Mias mór mo mhachnaimh gach maidin le tamall anois. Radharc rithimiúil rialta, paidir ó m'anam i dtiún le barraí na mothála. Síor-imeartas fuinnimhe idir phléascadh carraige agus cuar bán na dtonn. Failltreacha m'fhaoistine ag cothú croí na farraige, macasamhail mo mheoin. Ag guí ar dhéithe na cruinne go leanfadh líonadh an trá is ná fuil an fear marbh fuar ar imeall na spéire. Clochar 13. Inniu táim sínte ar dhroim na droime ag sileadh gaineamhchloch is capaillíní bána ar thuar toinne ag leadhbadh mo chosa, monabhar farraige im chluais, mo chliathán daite le mianta, eangach copair ghlais na haille ag dathú mo shúile, an chruinne ag ceiliúradh bronntanas na beatha. is fuacht ar an ngaoth. Clochar 22. Inniu tá m'fhearg sa bhfarraige ach tá m'anam i ngráinne gainní ar thráigh na daonnachta. Clochar 41. Ní líonann taoide i líne díreach. Na mílte mothúcháin i mborradh, scáil tais ar ghaineamh ag leadhbadh uisce ar nós líníocht. den bhfírinne a cheilim orm féin. Clochar 59. Neadaithe istigh ionam táim féin, folaithe sa lá tá smutacha do Dhia. Clochar 70. Taoide óir is lá dom shaol ag trá le rithimí míorúilteacha na cruinne, anam mothálach ag eitilt ar chuma an fhaoileáin crochta idir neamh agus talamh. Léifidh mé píosa as scéal Fungie. Lá geal fadó do ghabhais im treo, eireaball scaoilteach im airín beo, sáile beag an chuain ina stad im scórnach. B'é seo mo thíos, mo thairseach neamhshaolta. Faobhar faille lem cheann thuas na stathacha fáiltiúla mo ocean front apartment ar chíos uacht na taoide. Dh'fhágas í, mo pháirtí caoin, mar go rabhas siúlach. Táid ann a insíonn gur imigh sí i síoraíocht mhór na mara. Ach níl ualach an uaignis im aigne. Anso im chuaisín ciúin a bhím codlatach cneasta suan, fead faoileán mar chomharsan is fiach mara ag imirt ficheall na bhfeamannaí sa dorchadas liom. Is le giorracht lae tagann mo chairde. Gíocs míocs, arsa mise go sásta, agus cairde nua agamsa, timirí sceitimíneacha na farraige, tum, tarraingteach tláth gach uile lá, cuid acu fuilteach, cuid eile acu fánach. Déanaim ionsaí na hInse. 'S mé ceathrar os comhair ceathrair, 's mé ina lá breá 's ag déanamh Fallaí Luimní ag an gcimilt is an hullabalú. Fearaim fúm is romham amach flít ná fuil ag an bPápa, an t-iascaire righin ag beannú dom go ciúin 's a aghaidh chun farraige, is fios aige san go mbeadód le Flip é ar theacht abhaile dó. Báidíní m'ainmse ar theacht ón nDaingean le lastas óir, púir neimhe a ngáire leis na oohs is na ahs is na there he is' clic-cheamara mar thaifead ar lá saoire. Is mo chairde tumaithe, bobailíní dubha a gcloigne is a ngúnaí craiceann, níl aon oidhre orthu ach coisíní lachan. Bímid ag gol, 's ag guí, 's na trithí ag gáirí. Bíonn deor laethanta, ach níos mó ná briseadh croí, bímid ag caint, ag bothántaíocht anama. Is lúbaim liom le dord dhuibh dheilfeach, saor i dtearmann m'aigne, ag snámh go síoraí sa tsuáilceas a bhaineann le saoirse.